Welcome back to another reaction. Tuni chu request khat bol kit taute ong. Chi hi kana hei mil khan, a request bol nu ham bol pa ham ka hepoi na. Kana hei mil khan request um jing kei hin chi la hi. Yes. Na Kipa Tam by Lenthang Kipgen. Chi la hi request um jing kei in, tuni chu phat leng cham jia chu i bol diu ye. Ipi pi nai le, seitam ngai lou a. Itobang lam. Veu te o, ka ja kha lou e chi la hi. Lenthang la hi le, ngaina lou dam na. Lenthang Kipgen, Kai Haokip. Root story kiti. Jangdam thei ding hita lou ding. Hiche lungsetna maha hi. Wow, broken la, broken heart la, hung hi kit di dan e. Ngam tapoi ka malam e. Lungneo nan ka dim e. Nei engbolna asang jeh in na lung oi tam, na kipa tam, ka chule. Pura broken heart lampang, lunghemna lampang la hi le kilom. Chule a him hima jong Lenthang o hi hichi tabang broken heart song sa dinga hi a o hi ngai mong mong chu o sweet thet jeng in tin na o hi. Chu a lyrics chu konat um ne na thavet kiru te ong. Dim e. Nei engbolna asang jeh in na lung oi tam, na kipa tam, ka chule jo anga nei jung so. What? Hiche Na lung oi tam, na kipa tam, ka chun le jo ang sunga nei jum so ti chu. Wow. I chi film, i piam khat film a soundtrack ham, ahilou le story, lekhabu a story chungchang a kijit ham. A lyrics chu pon a um ne na, a kibolna hon chu. A pasal pa chu broken heart thet dan hi le kilom e. A pasal pa hi dem numei nu hi dem vang ke por khat jo son son chu na. Tam ka chule jo anga nei jung so. Hiche tabang thusim nei sem te hi ka chin jing ding hi ana e. Loi le gol hon na gim val ta, dalha jeng tan ti jong le. Mu thei lou lungsetna le ngailutna ho ka chan na hi jeh in o. Na hin hethem ding ka kinem e. Ka phat hoi lai jouse, kipana ding jouse, ka na in nei mansah e. Hiche ka mit a long long hi hi, apap um lou ding. Hiche camera hung lon, lon hi hi apap um lou ding ham. Ponat um ne ve. Guys, chi hi ka het lou jeh a kan doh na hi na. Kan doh na hi ve ong. Film ham, hichi film a kitho a, hichi film a dinga la ham, chi hi, ahile lekhabu, ipi ham khat lekhabu ham thusim a dinga la chu asem ham. Ajit pa chu anjo a chu ka simdoh le Kais Haokip kiti hile kilom. Ama chun ima jouse compose abol hile kilom in. Angai bou e a lyrics chu. Ken a la akai dan sanga chu a lyrics a ko concentrate kaha bol e. Lyrics hi alhangpi a kei rap ahilou ahile concentrate kabol behseh lou, akai dan kho kangai poimo ji chu ken. Ahin tu chung chu ka sim lou thei lou a isem e hiche la hi ipi ti e ba. It seems like a very, you know, very sad story. Neocha khat back kit tading kati o. Ding jouse ka da in nei mansa e. Thu to lou cho. Hiche ka mit a long long hi hi. Apap um lou ding ham, na lung oi tam, na kipa tam, ka chun le jo anga nei jung su. Based on root story kiti hi. Hina hi based on root story kiti. Root story chu movie ham, film ham, ahilou le ipi ham khat series ham, lekhabu ham, ka he he na. Ka het kha lou e ong. Lyrics and tune, Kais Haokip. Wow, a story chu ngai bou e. Ka het, ka lungthena pen chu, chun le jo masanga, ang sunga nei jum so ti chu, chalai ta khu ipi ham ka het nom chu. Lungset jal in ka mona um lou in, nei engbol na jong ka ngaidam e. Tun vang ka chol tai ka ging val tai. Ka pot tai nang a konin. Na lung oi tam, na kipa tam, ka chun le jo anga nei jum so. Hiche tabang thusim nei sem fe hi ka chin jing ding hi ana e. Ka chin jing ding hi ana e. Kichai vah ne. Woo! Angai bou e. Guys, I'm not talking about the, you know, the musical aspect of the song. Ken angai e kati chu, a lyrics chu ngai bou e. Pono ro ma um. Ahin, there is hope in the end. Nanga kona ka pot tai an tia an sa chu. Ka kimo pa chu la ke. Ajeh chu, you know, kei hi toxic relationship hi ka vet nom lou pi chu. Kei, nei jong ka nei kha lou, ka vangphatna khat chu. Chujongle toxic relationship a loi le pai um ho jouse. Potdoh tan, potdoh tan, kati jeng chu kei chu. You know, when the relationship is toxic ti um chu la na, khat bou in dedication pe pe jong ni, khat in adei dei pa le adei dei a bol pa khu. Chutabang relationship chu kei ka hi nom, ka thei lou pi, ken ka bol thei lou pi a. Hijeh chun, nanga kona ka pot tai ti an sa chu. Koi chungchang ham vang ka hepon, hijongle, a koi koi hijongle, ka kipapi dan, a potdoh pa chu. Na, ta chu hung dam di ta chu, lung chu hung dam di ta, hung pot chutabang relationship a um ngai lou chu. Chule a sapa, Lenthang Kipgen. Ama hi, amasa, mitcho ka bang, ti le Khennungsa kiti la jong chu kana react tan. Hicha jong chu ka sei hin. Lenthang a o ngaidan hi, especially sad song na, lunghemna lampang, ponat um lampang la sa dinga hi a o na la na chu, i lungsunga toh kha chu, a o hi, a seina jeh kama hi la. Ipi ti jong ka sei dem. You know, he has that pain and passion in his voice. Chu khat khu anei chu, chutabang hi mi jousen nei behseh lou chu. And that's why he's really lucky. Eiho loi tabang le singer dang in chutabang la ahin sa le vang, ngai chu ngaina ve ta hijongle, Lenthang in asa banga chu ahin sa doh ding ka ginchat lou pi. It's because a o chu ana po mong mong e kati nai chu. Last and not the least, a jit pa, a composer na Kais Haokip, a jit nal ka sa e, a deliver a bol dan chu. Ti chu a story chu, root story chu ipi ham vang ka hepoi na. Ahin root story a chu ipi ham khat lhung dan hi chu, hiche lhung dungjuia chu, pona tan jit doh pa ho nal ka sa mong mong e. A hoi bou ve la hi. Wow. Ole guys, anom e. Next le, i kimuto kit diu ahi. Ipi na le, for now. Adios.